kami at kakain na. Gutom na. Sige, ayos. Diretso! Diretso! Sura mo na yung mamarinate mo. Mamarinate mo na. Prutuson. Pwede pang pulutan eh. Iyo. Pwede pang pulutan. Sabi ng, ako to na si Jeffrey. Kutaan. Oh. Sarong pirasong nakulat yung kanan ni sarong bangin, sarong ako. Ano sa'yo? Ha? Ano? Isay. Si Kinil ba ka? Si Kinil. Tulo na lang ang kulang kato. Sa'yo may basiyo kita. Ay, man. Naman. Gusto ko pampulutan. Tama. Pag may okasyon ka pala, sa mga mamanin ka na, no? Oo. Ang puro pulutan. Pulutan. Ang iba, sawa naman sa mga karne. Mahal-mahal na ang karne. Iyo. Ini, dakula ni maubos na inumon. Lawak nilang inumon. Barato lang po ang kilo. Dapat may ito si Manay, ito taga, Oh. Kuyan, Kapit Nando, ito may restaurant doon na Bulaluan. Ano? Yung sige makalan. Tiga ano niya man ta? Tig, kuya niya, kata. Tig wholesale ka, kanarakol. Sumata ng parang kilo sa saro. Kapit. Tiga ano niya, titinda niya man. Oo. Luluto. Paspas nilang panisa ito. Ta malumok ang kuplit. Libre pa, linigo. O, ito po, para kape.